Marhite-hite gorni de bata ama, dohot gorni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di perbadian na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Disuruh de bata do anak na gabi perdengganan taringot tudosatta, hamu alek kadongan, molos ongoni di haolongi de bata hita, ikodo do hita masih haolongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan de bata hodo haroruan ni damai do tolong ni roha, sailehon jala pahot madihami roha si songoni, ramoti maakan aposom maradupon pangasungi ni sibolis, asa maluan na sida siat pangujunan do siat biar ni roha, hodo toktong haposad dohor partano batuan nami, seito gumahami di dalan sidalanan nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Terpuji Tuata, mari kita di nomor 624. Lord
Patik ni debata di mingguta sadarion, imana dienesian poda bidu 23 ayat 12 songonon ma didok disi. Saya tarihom maroham tu pangajaran, jala pinggolmu tu mangihon akahata parbinotoan. Ido sahakna atong rak mangido gugu may tatutuhata la mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, saya pargugu imahami, mangulahon na ubar tu patik mi. Amin. Tapuji Tuhan, marhitede nomor 120 ayat 1 ayat 3. Tatopoti madosata tu adopan ni debata mertang yang mahita. Ali amanami jala debata nami dan di Banua Gijang. Pergugona sadus dan perdengan bahasa doho jala para sirowa saliling ninilingna. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang bay ingot-ingot akka dosa nami. Ay jok-jok dohami mardosa maradopoko. Jala dok usungguli hami rimasmu marhitesian pangalasion nami di hatam ali Tuhan Jehovah. Sayunang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, sayurupi mahami ho ali Tuhan debata hatuon nami. Palua hami jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Mucat pihak kadolok jala humutal akkarobean. Alai anggo para sinirohak kuna sotu pamucat sian ho. Jala padan nahubait na sotu pa humordit. Ninna jahuba si asiho. Hasangapom madidebata na digijang. Amin. Tapuji Tuata marhitede nomor 277.
Turpuk epista di minggu tas sadarion, imana di enesian tulumu sabi du 10 sia, mamuka sanayat sia sa rodi ayat 10 alu, tajahama namarsikat soring. Molo di gotil hamu perbueni tanomuna, dang jadi sudah gotil muna duruni haumamu jala dang jadi joputon muna, namar pisik-pisik di panabian muna. Dang jadi hamu manako, jala dang jadi hamu mergabus, jala dang jadi hamu masih pauto-otoan. Dang jadi rupa mudongan muna madang duboon muna ugasanna, jala dang jadi pogom muna upani halak pangula, pola saha drodi manogot. Dang jadi pape olamu uhum di paruhuman, dang jadi amu merni debohi, palea halak na pogus, pasangap halak na sangap, ikom marhite sian hati goran uhum mudongamu. Dang jadi hosomamu dongamu di bagasan roham, alai kon marsepai ngotak ko tu dongamu, asa unang maniad dosa ho alai ibana. Ido sahana, mertua makan atau mangiun hata nire bata, jala nau peopsa. Amin. Terpuji Tuhan, merahite nomor 714. Ta tidak ko mahaporseo tay, son na hina tidak ko nidongata sa haporseo di sadok portibion, pra mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargugono sa tudusan, nato mo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe sa tod di porbadia, adorak sa bubuan. Ido tuhatan na tumaon na bernit. Di panguhuman ni Silatus,
Nabate terpazal de ibana di hau pinor silang. Na tua tu banorotoru dung ditanom. Na mulak mangolu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo. Lahudul tu siamun ni debata Jehova. Amanai pergono suatu dosani. Di sima ibana pai mamulak sogut tu tanoon. Manguhumi alak na mangolu dohot namate. Au porsea di todi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria topani halak Kristen akan abadia. Do dihasisan ni dosa. Do diatai na mandok. Mulak mangolu do sogot daging halak nang mate. Do diangoluan na sora suda. Amin. Cor ina gracia.
Tabigima sona pataka sutiting nama sa dihuriata. Sadarion ima minggu napa 20 sadahon dung Trinitatis. Topik ni minggu ta sadarion ima mangaramoti diri di bagasan holong ni roha. Napa duahon penutupan sermon perhalado. Di hari Selasa tanggal 10 November 2025 ima penutupan ni sermon perhalado. Pinangido ma asaro sude perhalado di otang dohot MPA, dohot pos permingguan KBP masuk pukul 17.00 WIB. Napatuluhon pilihan bulanan. Di bagasan minggu tasadarion minggu tanggal 10 November 2025 diganup permingguan di Patupaut tado pasahat pilihan bulanan di bulan November 2025. Pasahatot tamai di napapungu pilihan paduahon hita tujolo. Tapasahat ma amplop pilihan bulanani diinganan naong pinarade. Alani pasahat ma siyan nasa hapor siyaon mo. Napapaton ruas napidda. Mamuka siyan sadarion minggu tanggal 10 November 2025 pidda huria ma ima keluarga amang Paul Pardamian Octavianus si majuntak inang perigia a boru marpaung na maringanan di komplek Lewi Gajah Permai Jalan Teratai nomor 9 masuk wek 8 pidda tu huria gereja HKBP gereja Praise Community Church IPCC di Jakarta. Na mangihut na palimahon panutupan pertanyaan wek dohot kategorial. Di hari Rabu tanggal 12 November 2025 patupaut tama ibadah penutupan pertanyaan wek dohot kategorial maringanan di tonga-tonga ni gereja tahun. Masuk pukul 10 sia 00 WIB manang jap itu. Pinangido matusude seksi manang kategorial laho mangisi kor di pertanyangani. Na manghiuta manginang na paunopon libur belajar sidi. Mamuka siyan hari Sabtu tanggal 15 November 2025 masohot ma perguru malua masuk mamuse di bulan Januari 2026. Namangihut papituhon Natal full timer dan PPD HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie. Di Patupa Distrik tado Natal parhalado nagok tiki dohot PPD HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie ima di hari tanggal 1 Desember 2025 inganan di HKBP Resort Jawa Tengah. Na mangihut na pawaluhon panitia Natal. Siala na naing jonok nama kegiatan pesta Natal 2025 dohot tahun baru 2026. Panitia Natal naing pasahaton proposal tuganup wek. Ima laho mangurupi panitia patuluson kegiatan Natal di huriat tahun. Pinangido madohot gomos tusude ruas. Asa dohot mangurupi marhite teken les. Haporluan ni panitia gudangna 125 juta rupiah.
Napasiyahon mangiut amanginang Sinode Distrik HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie. HKBP Distrik 18 Jabar Tengdie naing patupahon Sinode Distrik ima di hari Senin dohot hari Selasa tanggal 17 November 2025. Nama ringanan ima di Prime Plaza Hotel, Jalan Kota Bukit Indah Raya, Blok 1, Cinangka, Purwakarta. Adapun materi sinode ima pemaparan orientasi pelayanan tahun 2026. Namangiut laporan pelayanan 2025. Pembahasan rencana program 2026. Pembahasan rencana anggaran 2026. Pemilihan pengganti antar waktu MPSD unsur sian pendeta. Nah terakhir warna sari. Nama dohoti sian huriata ima amang pendeta Samuel Merluga Simatupang MTH sebagai pendeta resort. Amang situa Jannes Hutagaol amang situa Jannes Hotua Hutagaol songon utusan sian situa. Inang delima boru tampu bolon songon utusan sian jemaat. Situa Ramli Prengki Sirait songon utusan sian Sinode Godang. Na mangihut amanginang na pasapulon pensiun manang purna bakti situa. Di tanggal 25 Oktober 2025 on pensiun manang purna bakti ma sahalak amang situa taima amang situa JJE Panjaitan inang Ece Boru Siregar sialani i patupaon ni huriat tama acara paborhatton nasida onma akka songon kegiatan na amanginang. Na parjolo acara perpisahan dohot parhalado di hari Selasa tanggal 10 November 2025 dung sidung sermon parhalado. Na mangihut papunguhon amplop talikasi di hari Minggu tanggal 20 November 2025 diganup parmingguon amplop di parade Huriama. Na mangihut ibadah paborhatton purna bakti sekaligus pasahatton cendramata di hari Minggu tanggal 30 November 2025 di parmingguon arian masuk pukul 10.00 WIB. Diuduti ma acara ramatama dung parmingguon arian nani dohotan ni sude parhalado perwakilan sian ruas tolu kaka masian perwek sudema ruas ni pos parmingguon KBP pengurus ganup seksi kategorial maringanan di gedung IL Nomensen. Napa sapul sadahon pemesanan buku dan kalender 2026. Naing pesanon ni huriat tama buku ipola Jamita Pajonok Manang Mendekat RPP kalender dohot almanak tahun 2026. Kalender 2026 pasahaton ni huria mai gratis tusude ruas. Muladong ruas nanaing mamesan Pajonok Mendekat almanak buku ende buku nyanyian dan lain-lain asa dipesan ma tusit tuawek nabe marhite na digatti biaya cetak dohot ongkos kirimna. Pemesanan buku paling lambat Sabtu tanggal 22 November 2025. Na terakhir manginang taringot tu pesta gotilon. Na terakhir mahu babahami manginang jumlah satu sadarion 161.257.000 rupiah. Songonima titing na masa di tonga-tonga ni huriata horas madihita saluhutna.
Tabuji matuata sabuka de nomor pituras 50 mamuka senat sadado udukna hut mata pasa piliata sada ado sadabi. Damini di batana sumurung sian saluhut naroha. Imamang ramoti ati-ati loho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuak kamanginang hata ni Tuhata di minggu sadarion. Imana tersurat di Judas bidu 10 bitu
Judas 17 sahatu 20 ala sabiddu doi somal lo didokon Judas sada sahatu Judas 25 hujahama alai hamu akka haholongan ingot tamu mahata akka naung nilubahon ni akka apostel ni Tuhatta Yesus Kristus ai didok nasida do tuhamu dia ka ari parpudi Roma akka si pangicaki akka namangulahon hahisapon hajahaton ni rohana si debe ima akka pamula-mula manguludo nian alai dang martodi alai hamu akka haholongan pauliuli hamu madirimu na di atas hapor siyaw muna na badia si tutu jala martangiang di bagasa todi parbadia ramoti hamu madirimu na di bagasa kolong ni rohani de bata mai mamahamu di asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus asasahat tamu tuhanguluan saleleng-lelengna ajari hamuma akan naganggu rohai palua hamuma nasida rapas hamuma nasida sianapi marasini roha mahamu dinadeba huhu mabiar hagigi hokamuma nang abitna naung niramunan ni sibukna idoanggo sahatna ora semadita manginang damang dainang ratado pe dipikirata alai jolodok maju selamat nakibah tu resonan choir resonans maulokonan alai resonansi beresonansi ya dari kata beresonansi mempunyai sebuah nilai getar artinya ada efeknya setelah ini ya selamatlah alai konadong do efeknya artinya harus namanya itu mempunyai pengaruh ya setelah ini ada pengaruh beresonansi ya. Nah, teburu nak korne bah ati. Itu. Bolo songono na po sebelum to terus merkur. Dukunganmu na do malang di dia bihala kon marnatal. Amanginang. Dukunganmu na do. Bolo jago-jago anu patu pahot. Jadi rencana ni halakon neng marnatal hebat din na anggota non natal niak ka na po sebelungon. Dukungot tado kan? Asal mamalo-malo sungoni maret diringgas-ringgas kan? Iruda semangat makan atau oras ima dukungon na duhamu asal matetap eksisaki beresonansi irotong ya amanginang di pertanyaan wikta kan ratado pedihita di sermon na epistel lakin etika kehidupan orang Kristen atau cara hidup orang Kristen. Ada orang sobongok bangsa itu tano perjanjian dilehot do tu si Musa ima poda taringot tu bagaimana etika hidup orang percaya. Orang percaya itu menjadi berkat bagi orang lain. Molo adong haumam ninna kan? Sangat hugay tunyan molo di Cimahion holat dua do ruas na huboto dong haumana kan napanin holat dua do asingidak kuboto dong do pi hauma unang sude buat ememi molo adong anggurmu unang sude buat. Nah itu cara hidup orang percaya, bagaimana orang percaya harus menjadi berkat bagi orang lain. Dangikon emisi hata-hata disi. Tetapi itu adalah cara. Etika orang Kristen itu harus jelas. Pasal pamati miko naki. Ahama carana. Duksai inakin memberikan bagian orang miskin. Napaduahon
Jangan pernah menjudge orang yang berkebutuhan khusus itu adalah orang yang tidak sempurna. Na patuluhon aha mo sa idokon, unang mangalak manarohok kata, na mangihop mo sa idokon, aha do ikon gabe parholong, laho mamereng dongan na bagian ninguluna. Jangan saling menjatuhkan ketika kita punya usaha yang sama, ketika kita punya pekerjaan yang sama, jangan saling menjatuhkan. Ima etika kehidupan ni halak Kristen. Nuaing turpuk jamita tahun ini adalah bagaimana orang Kristen mempertanggungjawabkan imannya dan bagaimana orang Kristen melindungi diri dari cercaan duniawi. Sianaka namasa di tonga-tonga ni Portibion. Alanido Roma panurat ni buku Judaso ni dokon, hamuak kahaholongan. Ternyata Judas berbicara dan tu person. Saudara-saudara yang kukasihi. Artinya ada sekumpulan. Adong perpunguan ni halak na porsea. Molo hata gereja adalah persekutuan orang-orang percaya. Berarti ada sebuah komunitas yang beralaskan kepercayaan kepada Tuhan Yesus. Naung porsea tu debata, tu tod di porbadia, tu Yesus Kristus. Didok masongonon. Molohita hala akan naung porsea. Ikot takasdo di ngoluni akan na porseai. Ima parjolo mangingot. Mengingat di ayat 10 di dokon, ingot tamuma, harus diingat. Dan boy HP mulu mangingot hatani debata amanginang ketika mendengarkan firman Tuhan, ternyata tidak boleh keluar dari telinga kanan, masuk dari telinga kanan, keluar dari telinga kiri. Ketika firman Tuhan sudah masuk dari telinga manapun, maka itu harus disimpan di ngoluna, di son, dohot di son. Itu. Agar apa? Ingat terus. Setiap saat harus diingat, harus diingat. Ahado si ingoton. Hatani debata. Sia dia ta ingot hatani debata. Ima nani surirakon ni akka panurirangna. Sahat di perjanjian baru ima akka nasinuru ni Tuhan Yesus marhite tod di porbadia. Akka apostelna. Ia hatani debata ima hata nani sihaton nani suraton ni panurirang. Nani suraton ni akasisean na ginuhan ni tod di porbadia. Atong buasa ikon ingotota hatani debata ala na makatahok katani debata aka apostel na sinuru ni Tuhani dang hadirion na naing makatahoni. Dia berbicara bukan dari diri sendiri. Dia berbicara bukan dari dirinya sebagai manusia ciptaan, tetapi Allah memberikan otoritas. Dilehot debata otoritas tuaka apostel nai lau mamaritahon barita hangoluan, mamaritahon barita ni Tuhan Yesus Kristusi. Alanido ikon ingotot do hape hatani debata naung ni surirakon nai. Bahasa ingoton. Asa jamot ng todita. Asa jamot ng haborsiota. Ay siya mula na pedungadong haroro ni tod di porbadia. Gabe jongjong magareja na parjolo. Gereja mula-mula. Mulai siya nipe nunga itor adong akka nabi-nabi palsu. Akka panurirang pargagap na naing manigay gareja ni debata parsaoran ni halak na porsea.
perkumpulan orang-orang percaya. Alaniro di ayat 10 alui di akka ari parpuri Roma akka pangicaki akka namangulaho hahisapon jala hajahaton ni rohana sida dan seterusnya. Alaniro hape gabe di dokon hatan itu hatama marhite si Judas na manura bukon bentengi mangulum, bentengi mahaporsyamu. Manang bahasa ni partukang pahot mapondasi ni imanmu, kuatkan pondasi imanmu untuk menjalani kehidupan ini, karena mau tidak mau amanginang kita harus berhadapan dengan orang-orang panurirang pargagap atau nabi-nabi palsu atau orang-orang yang senang lahu bola-bola di tonga-tonga ni huria. Itu ayat 10 siai. Jadi halak nama nangihok kata ni debata molodiro di epistelta mertua ma natu mangihon hata ni debata jala di peop hata ni debatai. Di pahusor-husor di bagasa rohana ia si Maria di pahusor-husor do hatai di bagasa rohana dung di peop ibana. Ternyata amanginang ido na di paingot tuhita asalam hot asalam mempunyai benteng na koko hapor siauton ikon hatani debatado ingot dihita asa unang gabe terkontaminasi hita tu hal-hal nasohina lomohon ni rohani debata. Akai sudah pergagap molo marhite turpuko boylo ta identifikasi. Kita bisa identifikasi melalui firman Tuhan. Ima molo holan na mangicahi. Jadi amanginangun ang mangicahi jol mahamu. Molo holan na mangicahi jol mahitain na pergagap duhita. Ado bahasa Indonesia ni na mangicahi ate. Mencemooh do. Pokoknya menganggap orang lain itu selalu kurang. Ujungnya saya diicaki mah bereng joda si porhok ni inatai ina. Bereng joda si anui pangicaki dui. Jadi pergagap dui. Tak setangi honot tojol masuk ni. Itu. Jadi imana berjolo dang amat dokoni permatuhan domat dokoni. Napa dua hon molo hisap. Molo hisap rakus batong do akka bergagabi. Jadi benai dokon cukupkan dirimu dengan apa yang ada, apa yang kamu punya. Unang hisap otak ni na diiba manialang. Songot di pesta kan olo do rugi hasuhuton. Saya nirip pudo boy di pasuda bayon na piring nai. Aduh warna ngaming gunung molo di hutat tay dokon sedangkan kucing sulit melompat. Alani godang nai dahan nai. Saya nirip pudo sudana. Habe nama biar rodang dapotan. Dung dialang sampai ina kan? Iro habe dongan na dipudi. Padang adong be di mana? Ba senin nama putih. Kan dohonon na tuha suhuton mailay mana tong dodak si paresojol basongoni mencukupkan diri otak ni na adong ido si panganon alang na adong molo habismu palagi si ido kan ido jadi unang mabah mahisapuhi taon baru unang jahat dia kabar gagap molo jahat tita pergagap do hitesi. Jahat. Kalau nama jahat jol mulun na, usil, dia dan lain sebagainya. Jadi pergagap do ini. Daksi uluani. Pamula-mula, pemecabilah. Molo di episteli nakin mangalak manaruhok kata. Jadi jangan mau pemecabilah.
Dan jangan mau dipecah belah. Iro. Jadi mau lo pecah huria pergagap di. Mau lo pecah hurok ko naki di pagi. Situ apa mau lo pecah pergagap boy situ ay. Jala pat di tapi mau lo olo roto kelompok ni sada kelompok pergagap do pat di tai. Tang boy tong pecah. Jadi hamu na pe unang lo pecah. Jadi mula dok pe coba-coba deng mamocah pergagap di udang uli hamu. Husuk kun na sugot di Debora olo do hamu pecah ni adong isot Debora. Pecah do hamu Debora ni ku daw nga mangin na. Berak ku boto ida. Halaki mama boto-botoi. Gloria pecah do hamu na niku na sugot daw nga mang. Gracia pecah do hamu na niku. Apakah terpecah belah atau adakah mencoba membuat sebuah kumpulan di atas kumpulan? Kan olo do songoni. Contohnya di Gracia mak. Alah holak kamu dari song. Gabi adong mesti perkumpulan di tengah-tengah perkumpulan ini ingat enggak bagus. Manang di SP ada lagi orang yang mencoba ini pergagap do sudei. Dak siolo ani. Dak adong gunani. Jadi songonino di bunga marga be molarong mencoba mebola-bola marga. Ay dak kasih opung isianuin na namat dokoniro na sohasea. Iro alaju rohana ay Roma di bungon ni akada tulang 5 juta mo contohna nangin ay dak kasih opung isianuin na yakin mamuna namat dokoniro na sohasea. Ay iro pergagap pamula-mula. Iro jay unak coba-coba hita pamula-mula dah jay mulu adok karakter pamula-mula di hita bertobat mabah. Iya kalau ada karakter pemecah belah atau pengelompokan bertobatlah, enggak saatnya lagi. Firman Tuhan berkata, itu adalah panurirang pergagap. Kasarro, manang posiro jamitay? Posi. Alay mo lo hatani di bata, ba may magposi-posiro hatani di bata. Ay rinok ko isobba, pamula-mula. Berkamu may dok ko ison, ngulo ni pamula-mulay, mangulo do'y manalay ng martod, di na dok karismana. Jadi mau lo karakterin sahalat na mamula-mula baik di marga, baik di huria, baik di dia. Mangulu do berengon na ledang adok karismana. Kasihat do mamereng jolmana songonon. Jadi unang ulohong pamula-mula na. Arong do akka na say ringgas mamula-mula. Alay unang ulohong mamula-mula. Alay na humacit unang ulohong terbola. Hurok ko majo di huria. Aha magunana bula hita di huria. Anong gunana bula? Pecah. Dang anong gunani? Ay marhua do tu huria. Anong natagulo di huria? Holasada do natagulo partodion. Ay molo partodion dang diluasi bula. Satu do. Ay sada do uluta ima Jesus. Sada do pamatangi ima huriai. Atau ngala sada do uluna sada pamatang sada rajai dang anong gunana sudino ni. Ikon namar si rahu tak do sudi. Nah ima pergaggapi dokko diturpuko. Namangi muse alai hamu kaholongan pauliuli hamu madirimu ninna. Ternyata semua diawali dari diri sendiri. Itu tahe. Ternyata mau baik, mau enggak baik, mau seperti ini, semua diawali dari diri sendiri. Kalau mau hidup kita bagus, awali dari diri sendiri. Kalau mau hidup kita hancur, dari diri sendiri juga. Alaniro idokon haholongan. Pauliuli hamu madirimu na. Kuasai dirimu, kuasai hatimu, kuasai pikiranmu. Sebab masa depanmu ditentukan oleh hatimu, ditentukan oleh pikiranmu, dan ditentukan oleh cara pandangmu. Ido. Jadi siap diri tersendiri loh habi amanginang. Jangan bercita-cita merubah dunia kalau diri kita sendiri belum bisa kita rubah. Jangan bercita-cita merubah sebuah komunitas tanpa kita mau merubah diri kita sendiri. Ido, unang taharap po dengan punguata, molodang ulo hita merubah
diri sendiri berjolo ke ranah yang lebih baik, bertransformasi, merubah ke ranah yang lebih baik lagi. Itu. Jadi memang luar biasa do, majamo totodita doon, luar biasa do hatani de bataon. Asa mo lodung taroba siya diri sendiri, terbentengi kehidupan ta, apapun yang datang dari luar, dang makabei, dang mapabei. Semua akan kita tolak. Segala bentuk kejahatan akan ditolak iman kita ketika iman kita sudah benar-benar berpondasikan kebenaran firman Tuhan. Jalabui ma tatibangi dia nasitong, dia nasalah. Molo sitok kita tapa udut akka hasitongani. Molo salah kita tapa lenggak kasalaani gabe hasitongan. Airang boy sude itor sitong di bagasang nguluon. Alanido adong dirokot Tuhani pertobatan. Dak sude mangulu di bagasak kasitonga jolmaun. Alanido riko dirokon berubahlah oleh pembaharuan budimu. Lamuba ma lam tunirenggan bertransformasilah. Unang lalap holat disi kehidupan ini. Jangan pikiran kita terbelenggu hanya karena sebuah kebiasaan-kebiasaan saja. Open minded ma. Terbukalah cara berpikir. Ketika ini resikonya, ketika ini resikonya, maka kita akan melihat mana yang baik ke depan yang harus kita kerjakan, mana yang harus kita udahlah ini tinggalkan sedikit demi sedikit ya, agar semua boleh baik. Itu habor siotto. Jadi tung masai takas hidokon, ngahudokon nakin etika kehidupan orang Kristen di epistel tai, noaing bagaimana jiwa kita dibentengi oleh kebenaran firman Tuhan. Martangiang di bagasa todi. Molo asalam dengan pundasi ni hapor siota. Iko pertangiang dohita. Tumagom mahita martangiang amanginang daripada madusahai. Tumagom madipikirat tagabe rohasi partangiang daripada hola rohan yang manigai. Itu. Adong dusongoni na lomor rohana sega. Jadi dak si bayno songoni. Tumagom mapartangiang puasa, tangiang dodalan na asa margogoho. Margogo mangadopi na hatchit, margogo mangadopi na porsuk, margogo mangadopi akka parbarita gagap. Iya. Lolo say martangiak kita, lam jonok mahita tutuhani di bagasan todi. Dungi didok mausiha kadongan, ramoti hamu madirimu na. Ini tadi. Perjolo madirita taramoti. Asa boa, asa marture hatani di batari bagasang ngoluta. Taradoti marohata asa boa, asa totong hatani di batai saor di bagasang ngoluta. Jala ima membentengi hita. Dukon ni lam tadama hita na uporsea. Dang be madele hita. Bahasa di sermon na barpudi kategori alok kesonon. Bahasa seakan-akan namang merminggu dohita. HP penderitaan ini saya totong tatuhuk. Marsahi tiba. Martangiang dang malu sahit. Saya nitangyakon orang tua niba. Nyon. Moding do hudokon songonon. Molo merminggu hita. Naing membentengi hidup taon do hita di hapor siota. Asa sanggup melihat kehidupan ini seturut dengan kehendak Allah. Bukan seturut dengan kehendak kita. Ido lapatan na hita marsaur do debata. Asalam hot do hapor siota. Dang bejulakan ni akka gaggap na siya luar behita. Molo pay marsahit tita. Ngaboy berengot ta sahiti. Boado. Dang madili biala ni sahit. Moloro palukilon na asing. Dang madili biala ni. Ay nga jono diri na to debata. Karena orang percaya tahu setiap hal dalam hidupnya Tuhan pasti mampukan melewati
jalan-jalan yang susah. Itu. Jadi mana dari batana kulan dapat malupo sahid. Itulah batana. Mengenal Tuhan bukan hanya menyembuhkan orang sakit, menghidupkan kembali orang yang sudah mati. Daung, lubi siani do panat do tatu debata. Lubi siani. Alai dung hot habor seota, ahape na masa di nguluta, boy mata sikapi noni. Inilah kehendak Tuhan yang terbaik dalam hidupku, maka saya harus memuji Tuhan. Ima dung terbentengi ngulutau. Itu. Atong ba taramoti madirita jumulung dungin no taramoti madirini dong atta na marsipai ngotak kita di bagasan nguluna dungi didok mamusi hamuak kadungan duk taramoti dirita ajari hamu madongamuna berarti tong ramoti tot dini dongammu ajari dongammi molo marsala tegori mana dokot daksi tokpat bainam mibah. Unang tolobiak kana sala. Ido, ay ko berani do hita keluar dari zona nyaman kehidupan on. Anggo sobarani hita dangadok kay baruon. Dangadok perubahan di nguluta. Anggo dang barani hita keluar dari zona-zona nyaman. Alani zona nyaman, salah dongan, enggiba. Dang boy songoni. Kalau nggak pernah dope molo salah dia segala macam langsung do dikritik dia. Tak salah mak kritik. Tak salah dah. Jadi tapi kadongan akamang asalam tang hapor siaton olo mahita keluar sianaka hal nasongoni. Iko mampu melihat dia nasitong, dia nahurang sitong. Jadi arahot dongami asagabi jolmana sitong. Ilo maksud nadisi. Ajari nasida. Unang pahohom molo salah dongammu. Nak pebestim. Nang pebestim kenang kamang molo salah picang. Ilo lapatan ni besti. Ilo lapatan ni dongan. Ilo lapatan ni saudara. Agi. Picang ato. Aida ngamat doko ni bahatan ni Tuhan ini. Nih, ajari hamu akan ganggu rohai berarti jolma na ganggu do pedi hasiang ano. Iku najarat do maul ay sugudo no rohana tu hita. Molo do ko kamu akan nasitong itulungan muna. Sugudo rohana tu hamu. Alaw na pula parduli hamu nang pisuguro rohana tu hamu. O tagot do suguro rohani jolma itu hamu daripada Tuhani mersugo di roha Tuhamu. Alani hasitongan. Iyo. Unang mabiyari sugo ijolba. Tuksuanok pelongamu iportibyo na alani hasitongan. O biar maho tusada Tuhami siya sulido nga muna di portibyon ang alani hasitongan do. Iro kainang. Iro molo naung olo ibana keluar siya jona-jona na songoni. Dungi didok mamuse. Palua hamu, alai tanggung jawab tamu se palua roro ibana si anapi. Molo tabereng dongata songoni, ikor roro ottado, buat ottado imana si anapi unang sanga tertutung imana, unang sanga habis ibana gabi abu. Lapatanna berikan dia sebuah pengertian, berikan dia sebuah cara untuk meninggalkan apa yang kebiasaannya salah itu. Jangan sampai mati dia dalam dosanya. Unak sanga mati di tonga-tonga ni dosai. Iko picangot do, ajarat do. Alana di buku nasing idokon nunga di boto hodong amu merdosa. Dang dipicak koi mana? Mate may mana di bagasat dosa nai. Alay siya kodo tunggok kumudarna. Daksani mana? Kita yang sadar melihat orang yang salah, tapi kita tidak menasihati dia ketika dia mati dalam dosanya. Bukan dia yang mempertanggungjawabkan, tapi kita yang sadar, yang tahu dia sedang bersalah, tapi kita tidak menasihatinya. Kita yang mempertanggungjawabkannya. Siya kita do tunggon na mudarni. Alay mo lulung di paingoto, di picako. Mate may bana di bagasak kasalaan na. Anggo hoyo lias masyani. Dak kita be. Jadi
Amanginang, jangan pernah berhenti untuk menyatakan sebuah kebenaran. Itu. Jangan. Alaya saboy noni, iko jol bapartangi yang dohita dohot jol mana membentengi nguluto dohot tatani di bata. Nasay mangingot hatani di bata. Molo daung mabir dohita di ngulun. Mabir. Karena ketergantungan kita kepada orang lain mungkin, karena kebutuhan pribadi kita dan lain sebagainya. Tapi ketika sudah di dalam benteng firman Tuhan, segala sesuatunya dicukupkan Tuhan kok. Jangan takut dalam hidup. Tetap menyatakan kebenaran dalam hidup ini. Palua si anapi marasini roha mahamu. Dinadiba. Bentuk ni empati. Udokon bersimpati itu boleh, tapi jauh lebih dari simpati. Manusia yang percaya kepada Tuhan, orang-orang percaya kepada Tuhan harus berempati dalam hidupnya. Boleh simpati jago sianui burju sianui hola songonirui bersimpati. Tapi ketika kita berempati, kita boleh merasakan yang dirasakan orang lain. Boima taurupi marasini roha mahita. Hudokon mangurupi dakola nalani pak bayena di materi mololison mangurupi marasini roha mamudai akan salah. Paingoton akan salah. Dungi hamu kadongan dapok ma akalas ni roha di bagasang ngolutta dang mawir behita madalani ngolu-ngolu ni haritau. Ay nunga dibentengi hatani di batabi. Atong taide homma di bagasa rohatta songon edeni bukit detay soho ungut-ungut mi paso unang bese marungut-ungut kan mau lihat madang marungut-ungut behita ala pesta gotilon alai nang pe adong sada dua ayah hudokon anggo HKBP na pinagudang ni ungut-ungut na mainik kutahe. Iro, mangan marpesta gotilom marungut-ungut. Dang manga pe tetap marungut-ungut. Berarti ungut-ungut iro pagudang-gudak kok kita HKBP yake. Jalai lang dohonokku semangat memarungut-ungut dangi. Pasona marunguti. Soho ungut-ungut mi paso. Iro ho ho maho. Iro ho ho. Martangiang jala di pasu-pasu di bata. Lausomba partikian nama dok mauliati Tuhan wakarwas ni huria. Dengga domar dala pesta gotilotai. Jala sahat tu sadarion alai tabar pehubereng nakinadong na masuk dang mungkin itu warta berikut 160 sada juta. Mauliati ma di Tuhan tangiang nami amanginang. Di pasu-pasu Tuhan Jehovah mahita sudi dia kanong tapasa hati audang ulo makatai angka-angka sedia di pasahat tamu alay na huboto toddi muna do pasahat toni hapor siyaw muna do na pasahat toni alani di pasu-pasu Tuhan Jehovah mahamu saluhutna di sudi akka ulo muna di lehom marlabak gadda sikka ninong tapasa hati piliata hamulati otta tu huriyai tu debata marhite huriyai 10 kali lipat 100 kali lipat sian na tapasahat di bagasa kapor siyaw ni ima pasahaton ni Tuhan Jehovah tuhita saluhutna di tonga-tonga ni akka ngulut taon amang inang perbuwe nong tapasahati di jalo debata laos pakion ni huriat tamay laho patupahon akka naulina dinggan molo pedi titik komusenakin taringot tu natal dohonok kudo torus tu habuna unang marhali-hali ho tu debata jala unang angka-angkai bereng tu debata adong sian nasa hapor siawmu ay dang adong dipatok kan dang adong 1,000 perak peboido 2,000 perak ingok ma dang tarsuhatita dengan bahasa ni debata ia itak si saotiki nanilehon ni na mabalui
tunaposo ni debata danggera hawis ibana doho miak na diguri-guri danggera hawis ibana alai gabe partaonan mai di bagasang nguluna imana sohasuhata kita siya kolong ni roha ni debata anggo siya pabainata tu debata dang maribang noni tunabinain ni debata tu hita alai tabereng matorus debata nama masu hita amang nang 125 juta na naing pakyon ni panitiata jalanung nga dohoti dohonok kudo dakkolatu si panganon sudino ni dinatali dohonok kudo di kerinduan ni anak kota na poso bulung di tempat musik nasida ahado warni di studio musik nasida nung ngasahat dipikiri panitia natal sahat tu si asabuinya dingganak kaya nakotay marsiajar musik dang pola say di joro obbe sude gabe sursar dohot akastelan-stelan ni musik ngadinggan ari Sabtuna alagat ti pemain na gabe terganggu muse gabe adong manusada ingana dinasida law latihan musik amanginang pasahat tamuma dang marpugos samu bainon ni molo di pasahat tabu sa getep tu debata. Molo di pasahat tabu sa rimis tu debata. Dang marpugos sa mubay ni alay marbuhal-buhal do paso-paso ni Jehovah siani. Hapor siyaw muma pa totakon dingulum tu debata. Jala marhite hapor siyaw tama taalo ma akka nagaggap na deportibion dungi boy mabola sa rohatta bola sunguluta marsaor dohot debata barsaor dohot do nga jolma marture sude marsada ni roha sude marlas ni roha sude na me dang marungutungut na matua pedang marungutungut sude ma marlas ni roha di sada haroan na bolon huria ni debata na boloni HKBP khusus nama HKBP Cimahi Jalalura songoni pos pelayanan parmingguon noaing na adong di KBP jala mauliate madinggat do tong pesta gotilon nasida dapot nasida do 10 juta di tonga-tonga ni pesta gotilon ni KBP jala tatangyak ko ma bakit ma jongjong masatok kinari parmingguon nang di Cipatat di pasu-pasu Tuhan mangerbang mapakubasyon ni Cimahi Jalaluraon kami pasu-pasu mo tu sa Doktor Tibion ruas na pe tar pasu-pasu jala girgirma ng pasahato nakapasu-pasu na tunaboy urupan na sida songod jamita na di ariraboy sude artatay dang milikta 100% alay adong do sebagian kecil milik ni napugos di si na adong dihitay di pasu-pasu Jehovah mahita margogo mahita sa ulat nari maribenteng hidupmu dengan mengingat segala firman Tuhan yang telah ditaburkan oleh hamba-hamba Tuhan kepada kita karena mereka punya otoritas untuk menyampaikan itu kepada saudara maka jalankanlah hidupmu seturut dengan kehendak Tuhan jamot tong ngulumi marhite-hite hatani debata ino topik mingguta di bagasa tikyon mak jamot ton nguluta todita mangasahon haholongan nasian debata borhak mahamutu partotangan na balgay partotangan na borati asahom ma Jehovah di ngulum asahom ma hapor sewmu asahom ma hatani debata di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulumon manupak tunauli na denggam masa luhut na hipas makan na marsahit jala akan na bergumul noaing dia ka parngulon na diurupi Jehovah manasida gabi margogo managale dia pusi ilu-ilu siya mata ni akan na marsa roha ruas ni debata jala ingop ma hata ni debata ma tohapmu na nang tupal mo na balga alamar hiteima dapo mo ma surgo hasonangan sa bulon ni todita amin. Pasu-pasu mahatam dingulu nami asaboy hami gabi sibuan hay baruon dingulu Tuhan dang gabi pargaggap pami dang gabi pamula-mula hami jaladang ulo hami di gaggapi jaladang ulo hami di bola-bola ripas maka ulon nadinggan ulon nami di huriam pasu-pasok na poso marbarita na uli di tonga-tonga ni huriamon pasu-pasu ruas ni huriam Majalo barita na uli doho mangulahon di bagasan haling ganon. Na marsahit na sida Tuhan pamalum di rumah sakit doho di bagas na sida be. Na marukil na sida pargugoy
Jala mo lumadili dati na sida, humana mga puli, nang mga pusi ilu-ilu siyam mata na sida, unang luas marsa na sida, alay molo pe marsa ruas ni huriami, adong maho Tuhan nami di arsak nai, gabi boy manasida di bagasan las ni roha. Sudi ali Tuhan, naong pinasahat ni ruas ni huriam, marhite amplo pestagotilon, pasu-pasu may manupa may tunauli tunadinggan, ditonga-tonga ni huriam, marlopik gadama sikat ni pasahatomu tusude ruas ni huriam. Nang dia karuas ni huriam, naso sanga dope pasahat to nali Tuhan. Say homa na mangukap rohan na sida, asa diingop pasahat to ni parbuwe ni naniula na sida sa taon on, tuado pamu na badiay. Mauliate madiho, marnatal mahami tokin nari Tuhan, alay daksay hepeng nami, alay porsea do hami, godang do diho di portibion, patudu maakapidok sigak, manaruya kanarikot dito nga ni huriam ali Tuhan, unang pakorditon panitia, unang mabiar hami, lau makkajongjok ko ni, jala huauhok kami matuhan, gudang nai pasu-pasum, nauk kujalo hami siyakko, ala niya jari ng hami, marsilehon-lehon, tuho marhite huriam. Saor mahatam di hami, borhati mahami di partotangan nami di portibion, mangasahon hatam dohot asiniroham di bagasan Kristus Jesus. Amin. Pasahak maparbuin ni habor siyawmu, marhite pilihanmu tu di bata. Laos di sommata pasahak ng pilia bulanata di bulan Novemberon, marit de mahita. jongjong mahamu sa luhut na
tatangyakom ma piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hubasahat tami masian na nilehom mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa hubarhasyak kami pilihanon, pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toldim. Asalam dahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaummu, say sauk malomo ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sa dariok kanguluan siap hari, sesa madosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaorhom madamena tutodim. Amen. Horas marihita.